Mae'r ardd yn gartre i bob math o greaduried pwysig ac mae dewi draenog a beca broga yn ein helpu yn yr ardd bob dydd. Byddai'r ardd yn le diflas a di-liw heb ei help a bydde fe'n anodd iawn i holl blanhigion dyfu'n iach a chryf. Mae beca broga yn byw o dan gerrig a brigau, ond yn y Gwanwyn mae wrth ei bodd yn nofio mewn pwll o ddŵr. Mae pwll natur yn gartref i bob math o fywyd gwyllt a bydd gwilym gwas y neidr a chio chyffant yn siŵr o ymweld a helpu beca broga yn yr ardd. Direi greu pwll natur. Mae angen padech neu fwced sy'n dal dŵr, planhigion dŵr a cherrig. Yn gyntaf, palwch dwll ychydig yn fwy o faint na'r bocs neu badech sy'n dal dŵr. Gosodwch y badech yn y twll a'i amgylchynu â cherrig. Yna, plannwch blanhigion dŵr yn y pwll. Mae creaduried o bob math wrth ei bodd â phlanhigion dŵr. Ac yn olaf, llenwch y pwll gyda dŵr. A dyna ni pwll natur newydd. Mae beca broga a dewi draenog yn hapus eu byd yn yr ardd yn chwarae rhwng y chythiau, y ffrwythau a'r blodau. Ac rydych chi wedi creu lle hyfryd i natur fwynhau hefyd. Un dydd, bydd dewi draenog a beca broga yn eich gardd chi. Diolch i chi am greu lle hyfryd iddyn nhw ddiw.